Buonasera a tutti. Sa veridade no isco si devo faeddare in sardu o in italianu, però bidu chi c'at zente meda chi no lu cumprendet, faeddo in. Già lu cumprendimus. Lu cumprendimus. Ma tantu devo leggere in sardu, duncas Quindi. at a cumbènnere de de faeddare in sardu. Mi sunt piàchidas in meda sas poesias de de Giovannelli, de sa signora. Gràtzias. Primu cando nos ant presentadu apo nadu, tzertu chi nch'est issa apo nadu, già già semus de pònnere a paragone. Però azis bidu chi sa poesia chi at fatu Mariella Giovannelli sun poesias chi essin pròpiu dae su coro, sun poesias Chie si interessat de poesia sarda ischit benissimu chi sa poesia nostra est narat fortzis sas matessi cosas, ma sun sempre pius remunidas, pius pius cuadas. Est sa sa cultura de su sardu, su modu de faeddare de su sardu. Una de sas dimandas chi m'intendo fàghere borta in meda est, ma chie est poeta? L'aia fatu custa poesia. Tue preguntas, ma chie est poeta? E crees chi siat custu unu segretu? Cheres ischire chie est in cuncretu, si tenet donu, gradu e istelleta? Mi pretendes pretzisa una retzeta ch'essera su dutore 'e s'intelletu. Ma no isco pius de su chi intendes e chi s'omine giustu ti presentat, su chi in su dare sempre si cuntentat e cantu narat Tue lu cumprendes, peraulas connotas chi difendes, ma chi issu ti mustrat e ammentat. Su chi in s'intragna morigat, isolvet lorumos de intretzidos sentidos, bogat a pizu ammentos costoidos chi su tempus remunit e dissolvet, poi, cun sentimentu, gratu solvet in versos chi sun dae coro essidos. Su chi tenet umanu intendimentu e umana timoria e disizos, chi mirat de sa vida sos manizos, de sa sorte su tristu acanimentu. Ma nudda est vanu, totu est argumentu chi tratat cun rimas e fiorizos. Ca est totue chi 'ides sa bellesa chi sa natura ponet in fermentu e de issa nde coglit, sempre atentu, Nuscos, colores e tota s'ativesa, canta de pensamentu e dechidesa de totu s'infinidu firmamentu. E nudda impostat chi mannu o minore tue lu cherfas invanu pesare, deves solu cun s'anima toccare su risu, su piantu, su calore, gai chi nd'intendas sa forza, s'amore, ch'in sas peraulas cheres lassare. Un'altra poesia? Abbiamo due... O dopo una? No, no, ancora. Due giri. Due, due poesie. Sono due giri, no? Sa veridade nd'apo 'atidu pegas, ma no iscio cale bos leggere. Sonia, fai tu. No che nd'at mancuna chi fettat a riere. Non sa quale... L'amus totu pro nàschida s'impignu de difèndere paghe e libertade, pretèndere rispetu e dignidade, s'est onestu e pretzisu ogni dissignu. Non mudas, non mudan cun su tempus sos doveres, ne niunu balanzat su diritu pro fàghere de suore anzenu impitu chi de badas li diat sos averes. Dae cumintzu s'òmine s'est bidu lende dae sa terra su sustentu, patinde de su tempus s'andamentu e sempre cumandadu e avvilidu. Su ju, su carru, fin pòberas cosas e pòberas ladinas sas cussèntzias, cun connotas e bias suferèntzias in biddas e domittas fumigosas. Fàbrica nd'an pesadu Fàbrica nd'an pesadu cun promissa de recreu, de crèschida e mezoru, ma giuale amus postu cun su loru perdinde iscuros nois s'iscummissa. Cadone b'at e tancas de fenalzu ue ingraniat bundante laore, tulas ue curriat su suore e tinnian alvadas de atalzu. E si pesan sas turres de ruinzu che poddigales de manos istranzas, oramai padronas e cumpanzas, signales de abbandonu e aurdinzu. Fuidos, chentz'amore e onestade, cussos chi dae custa terra an suttu, e fattu su trabagliu si l'an giuttu, lassende ismarrimentu e povertade. E torra, che si mai si nd'at bidu dae fundu an pensadu in sos dirittos, grassadores, dugones e coscrittos su bene nostru paris s'an partidu. E tra nois, brighende pro su nudda, no cumparit s'alenu 'e s'unidade, ne foltza e sentimentu 'e amistade chi atesu ispingat sa maltzida rudda. E pianghene familias intreas, babbos, mamas, sa gioventude tota, puite dolet in dossu sa tzotta e in pes troppu astringhen sas trobeas. E s'intendet che tando sa mancantzia de unu giustu ottennere e retzire, sa gana 'e affrontare e non timire sas dies de su cras cun isperantzia.